Dawtmi u le nau nu le pa hna DVC nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. October ni riat tiang thawng kan hlat khawhmi ka rak chim lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh Hakha peng, Mindat peng le Tidim peng ah sulphor mawṭaw a mawngtu hna le a zultu paohpaoh cu an dang sawh in COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo October ni kua thawk in check an si cang lai. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Minister Pu Su Htet nih Chin ramkulh Tidim le Mindat ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an um caah daithlan sawhsawh awk kan ṭha lo. Thilphor mawṭaw hi khuami din ei awk harsa in an um nakhnga lo nifatin nawn in khuachung ah luhtermi a si. Cucaah mawṭaw a mawngtu le a zultu an ngandamnak kha a biapi tuk. An i chawnh hnu ahcun i runvennak ding a har tuk cang lai. A hlankan tein ralrin kan herh tiah a chim. Dangsaw in COVID-19 zawtnak an ngeih le ngeih lo cheknak cu Hakha, Tidim le Mindat lawng ah tuah a si lai i hmundang tu ahcun tuah tawn kel in tuah a si lai tiah thawng kan theih. Ramchung thawng ka rak chim lai. Thonghnih kum 20 Myanmar ram chimnak ah Myanmar rammi zatuak 45 lawng nih me kan pek hrimhrim lai tiah an chim tiin thimnak lei chekhlatnak le hlathlainak a tuahtu phu PACE nih October ni ruk ah a thanh. Myanmar ram thimnak a chathlattu le a hlathlaitu PACE nih ramkhel kong le thimnak kong ah mi zapi hmuhning a khawmhsuat i hi bantuk in a thanh hi a si. Thonghnih 15 lio nakin thonghnih kum 20 ah rammi nih me pek duhnak thinlung an ngeihmi tampi a zor hlei ah ramkhel kong an lungluh ning zong a zor tiah PACE nih a thanh. Myanmar ram ramṭhen pawl ah me kan pek hrimhrim lai a timi zatuak 49 an si i ramkulh pawl ah me kan pek hrimhrim lai a timi zatuak 35 an si. Minung tam deuh khuasaknak Yangon ummi chungin me kan pek hrimhrim lai a timi zatuak 44 lawng an si. PACE nih thimnak kong le ramkhel kong ah mi zapi hmuhning a khawmhsuatmi hi Myanmar ram ah COVID-19 zawtnak biatak tein an i chawnh hlan August thla thawk in khawmhsuatmi a si. Nihin Myanmar ram cu COVID-19 zawtnak a karh chin lengmang caah August thla lio nakin mi pek a duhmi tampi zor deuh khawh rih a si tiah PACE nih an zumh. PACE nih mi zapi hmuhning a khawmhsuatmi cu ramkhel party tampi nih mi pek sawmnak tuah hlan ah an khawmhsuatmi a si caah a dik lo tiin an el ve tiah DVB nih a ṭial. Myanmar ram cozah ralkap lutlai Senior General Min Aung Hlaing nih COVID-19 zawtnak rai hi minung pakhat biachahnak lawng si loin kan dihlak in kan i ruah lawngah tei khawhnak ding a phi kan chuah khawh lai tiah a chim. Myanmar ram COVID-19 i runvennak rian kong he pehtlai in Senior General Min Aung Hlaing nih COVID-19 i runvennak rian kip ah cozah ralkap kan i tel khawhnak hmun le cozah ralkap nih a tuah khawh dingmi thil paoh ahcun lungtho tein kan i tel dih ko lai tiah a chim. General Min Aung Hlaing nih minung pakhat tiah a chimmi hi Daw Aung San Suu Kyi a sawh duhmi a si lai tiah rammi tampi nih an zumh. NLD party chimphuannak nawlngeitu Mung Yua Aung Shin nih a caan ahcun minung pakhat lawng nih tuah ah a tluangmi a um bantukin a bu in tuah ah a tluang deuhmi a um ve ṭhiam ko. Minung pakhat bak lawng ti bantuk a bu thengtheng ti bantuk in i tlaih peng awk a ṭha lo tiah a chim ve. October ni riat tiang ah Myanmar ram cozah ralkap chung in COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 113 an si i minung pathum an thi. Ralkap innchungkhar chung in COVID-19 aa chawnhmi minung 173 an si tiah The Ayawati nih a ṭial. DVC a zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. October ni hra zan ah kan i tong ṭhan te hna lai.